pama tebe kenyore keiga amo no munyakero ko mutabwiri tukoria ne kamati yao ntaraji ko watera na njiro kubakwani kwa roho safi kwa jina la Mwenyezi Mungu na mwokozi wetu Yesu Kristo. Amujambo tena ambu yamono nyasaba seseni abagate mu mutambere butambe mo kujya kukumuche kokenda igoro eko linsi tuli permanent igoro temporary. You can die at any time which you do not expect it to die from now. It is your only choice to choose Satan or God. Oh no, again toke koboja ense tuli permanent iko tuli temporary. Wabuntu silweiro bwidi semina dikruseti nyasai na Satan abantu ababiri ngukuthungita kubikinsi yasomenye tikulwa kaibodi tupakali tukura kwe nyasai go si Satan ingi nyasai go thungita omokorere nyasai ga go thungite omumanye omwanje umuganitika kiyonse kalone moyo ogende kanise ndongwanu obundi sulu ngana lyaye olimanye buya kegima obatiswe omumukristo romo chenu otabwa tietu luwe bibe titu koko chako kwa uno yominta kule eto keni goromo chenu tubwa tietu luwe bibe ikole sawa sawa ikole maritati ikogwente nyasai ikomo nande ikomo isaide nande ikole sitengo. Haleluya. Bono ko chora no kwao bono kakino somere kimunga kameso kwanje kwao bono somere abantu ngoja bali kubukirwa nsomere Yohana Injili eseke gusiye jagete kurugagwo nsomere Yohana 5 nsomere ku 24 paka 29 tugubuna abantu nandi bulago ja kubuka bali abajeni waje kwenda iguru abali abibe baje kugambigwe kinda bali wasomulero tali bogaki buyere gusere bube iko sawa iko toro meka iko tore mali tati nande to wente nyasai sibyo ndivyo wansomeire ngobwate buku ansomere bwango ntere ndugaiga onde naro bwate ikantebe kuruo motu kaya bunga yani egote baiga ekene Yesu batebiyiga ensango chiri nabono iganero ebitondo bilagwe yugi umwana yasao ku Kristo bali baraliwe ngabasa kurwa sikimbera babe moyo kero yo maji ko ambigwe kina kiwe akakorire kera linga moya senserega taliye kera kule. There is no chance for that. Bono bali balenga bachenu bache ko irugoro bache ko kyo mowa obuya wakara nakare kwa tali kwa innocent and free without any sin. Abanya bibe bache ko gambigwa bairwa so mulero bache ko na kujaro milele na milele katika kwa maisha yao yote. Bono chora no kwao wanje Saitani ochikoya so mulero wanje Nyasaye ochiko irugoro asame jande tali amarwaira tali ebitina bitali emoke tali okongonya menywero batali emanyi mokosoro batali yakemoko kero asiro yemo batali yo tali boka aki bono tikantere linde bila kubatesa wakati nduororo ntikera bandeli baga bono bongo tenyo no kule magu wose ngo tenyo nje sumu sarabone onse onye manyota 370 tikanda tele kule magu nje kuli kitabu omutuono no ligitabu ntekera bono stanse ntangani ne yanendo sitikuru omutuone lakini ku sound very well indeed ntekera bono moigwa ense yeiga ase omenyete igomenyeto bogenya tari seino amakweli nigakogoita gwakwa akonganyiko rwase seyeiga wakwakoro munyabive gusekoro mochenu rorobora abubako bara obora buwa serio boba rora yes masunto tame omwegene Yesu angala sole que me chandela go tanane era sobosio no mosunte obora boseseni na Yesu ora borore no bua ma temua lola lorobo buboko bara obo
waserio bova lora mosuntota omwegeneye noñaye tomanyeti eguru ve yande tobogi abwao asense veka vegeneye sasechinche ajonse rola lorobo abuboko bala oborabu waserio boba lola yeso mosunto tame omwegene yeso ngangala sole genda no kwege nobu amate moi manya yeso mo como mure segina ven con utokwa omoyo motorio bobu rola robo abubako bala obora waserio boba rola yesu mosuntot wegene yesu nganga sore segine vendoro yo ijanya mate muaman arako buwe monene ngangarako inguru yokobu sore rona robora buboko bala oborabu waserio woba lora yeso mosuntotame owegene yeso nganga la sole miami banoto sabinya sa ujogo tonge ta ko mo kimabusota mo beti ngantonge to miami omone yasai omo tongi koloneze wo wakene ngambija bona sana asobo makwanje toka to bwabo sato to ko tebe to tongo to begensi yawo to manyanga ngo kwa to tonge to begensi yawo to ko manye to kwanje to kwegeni jika kiyose ka to le mo to la kuti wense no yo minta kule to kande jika ni sachindo ngwanu to bujisi yonga na yawo to manye buja kegima to batiswe to babakeli to abachenu to tabwa jitu ngoyebi tito ko kera yo magoja ko koito to keni ko to abachenu iko to ko gwenlete iko to sawa sawa iko to le maritati oje ko to ida mbinguni sabantu abachenu bagoywa lakini saitani uyolo omobasuli amona intu abayiga mwanya abantu ngatu mwanjete mono oto eteirie wane iya banke baito bachile sale niko bakona okoli bimami ngenye kubuno tatageti ebe tu aterese tu akoli tata tu agusabira mabera kola nje tata tu abere otosivie otochenne tochenne keke tukugwenele inga kichonse ka to moya sense yiga totara kutoguro tukuja kukwa niwe niko tulabao yo tulabastarabu gotokomeka meka kabisa kuja wasole buna masase totabwa titu boyeibe tukutoira mbinguni sabanta bachenu bakoirwa bali batalia niwe tukikuwe oke uimubuya wakale na kale asobu mbabaito kwenzi eko lense yiga gotowe sabatu kamake nati nigire yemichano iye bitina iye libero iye ndona mwamu iya maruwaire ayanda kugwena anda tayi kugwena iya maguye kona kuita abantu komo okenye baba itwe tata tokurugayiga tokogenda chinge chito kero yomo kweyaleke mwenyewe tuluseje bo chanchira tukase chinge chito lebya to abeto iki tulebya tukwa kengambi ya muno sana na kuimokele ligoro na kuisi kuneba kapa tukonsi tata tukanda kuna kubusa butambe tutikale soko kwa to abachenu tukoja kutwera mbinguni tata aina sabire na yana tigire osina nyabe yabe de bombe limo tumwana Yesu Kristo tuasabire na kuamini mbu ya mono sana ya saba sesenya
Mbiamano United Singers mya sengincho yokorete kefunge ekyo lakini ndi twa babeng'ake asengincho yende chingaki na sengincho umushimigo nande ngoenda arasa matangande munyanjere moreta asete kekeye monera arire na intuga iga naenda agende goikeresa abandi na barabo baganetio kore migumunuko mweshimiwa karibu.